full, akoz le 1er avril, so. Mwa, nou al touye. Man, mo zombi tro for. Eh ouais, zafer la spam, wi. Mo dir twa. Ou pran double la. E non, dwa et fou, mem pa kone ki gagn. Tou mo zombi. Tou mo zombi. Tou normal mo zombi gold. Tou. Ouais, mo pe live, kouma eski ena, ouais. These legs weren't made for walking. Ah. Eh, mo ena zis, mo gagn enpe. Mo ti kone, ha. Huge Mozambique buff in Apex Legends, not an April Fool joke. I am ready. I hope you are too. Ramiat? Pa avril la? Non, wi, avril, me pa enn April Fool la. Enn vre zafer, nana. Li pou reste toultan. Eh non. Ah. Ou promo. Every time, buddy. Li pe reste. This is awesome. Li pa pou ale. Non. Master. Surprise. Atann, mo cheke si mo etenn mo lavwa. Akoz mo... Surprise. Wa, tann sa lavwa, tann sa lavwa. Tande, tande, tande. Wa, wa. Come get... Wa, wa. Let's land here. I'm flying. Lavwa zanfan, ma pe. Ah, non, met mwa kat. Test Smith, Nabob sa. Nabob? Nabob inn vinn dan mo live, premie fwa. Eh, ba, sa pa premie fwa mo trouv Nabob dan mo live, hein. Ena vini devan mwa. Hop, pran, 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 pran. Kosa, kosa, kosa. Bon. Atann, donn mwa bal la. Ena enn Gibraltar ki sove. E si sove? Oh, li fizik. Scanning the area. Rip, enemy down. Mo vilin, ta, mo. Mo tro gol, mo desann la. Mo pran disemenn sa, la, kouma sa ye. Bon, Nabob inn vinn dan mo live, apre disparet. Double. Triple. Mozambique here. Must go faster. Need it. Ah non, se deza pe pran. Eh, li pe pran, li ave. Li sanse 10 bal, li res 9. Ek 9. Wingman here. Idos. Eh, mo ti krwar enn bug, eh, mo ti krwar enn visual glitch, hein. Badian, apre, kouma gagn li? Ah, mo parey. Mo deza, eh, man, mo Mozambique inn buff, mo ena 9 bal. Si ena Mozambique la, non, se enn... Man, permanent sa, permanent sa. Pa permanent. Permanent. Eh, taler li vini, vinn zour, taler. Me wi, me wi, 42 mo live. Ena wifi. Mwa kwa? Ale. Personn pa pran ankor Mozambique la. Let's go this way. Li zwe PUBG, someone traveled through here. Wi, zwe PUBG. Nabob inn vinn dir Ty Smith. Ah, Nabob sa. Apre fini, inn ale. Apre inn al zwe PUBG, an rode. Wi. Bon, Mozambique, li reste pou toultan. Li pa pran li, man, li pa pran li. Li panse li pran li, aye. Li mor. Battling the enemy. Reloading. Hostile close. Hostile close, atann, mo fer hostile for la. Hostile, eat my Mozam. I downed the hostile. Oh. Taking a moment. Faster, faster, faster. You need to. Eh, normal. Mozambique here. Ring is close. Mo pran double la, nek mo bizin pran. Mo zanmi kot mwa la. Akoz mo pran se blood out, mo pran. Ah, zot tou pou ena zot. Taking a moment to heal. Ou res pran. The ring is in close proximity. Alo. Less than 1 minute. Ki? Mo la. Mo mute li, mo pa li, mo etenn. Gracias. Koze? I need shields. 30 seconds until the ring closes. You like cutting it close? I need shotgun ammo. Ba, to fer tou normal. Li gagn mesaz sou telefonn la. Double tap trigger. Ba, vini pou sa Mozambique la. Mali. Kote ete Mozambique la? Kote ete? Ayo, tourne, ki wè, taler, taler, pou koze, akoz mo move excuses, mo dan match la. Ale. Kouma zot la? Dan box lifeline. Kouma ou va trouve? Ta rode to mem korek, pa mo problem. Non, me avoy mwa ed, mwa pran dan mo zanvi. Man, to pa enn bon dimoun. Tann, mo pou rod al mo live. Demann li ti. Ah, li la, anfin. Ah, ki mo fer, mo fer demann mo zanvi. Gete ki to fer. Marking our surroundings. Mo pran free one. Man, wait, mo live inn arete bon? What? Non. Ah, yeah, mo revinn on air. Man, mo ti arete on air, mo pa kone ki fer. Care package on high. Attention. Twa, omwin. Kill leader. Keep eyes on the new kill leader. Mozambique here. Libreri, me wi, mo kapav lor la, Damas Gaming. Non, manti, pa bon. What the? Bon, be, mo pa kapav get mo video, mo mem. Li ping enn lot Mozambique. To kapav get li, twa, mo pa kapav get li. To end bot. Ouais, nana. Say that for me. Mo pe anvi al dan mo, bon, tene, mo va lir lor mo PS4 mem. Alor, ki zot inn avoy, ki mesaz inn avoy mwa? Comment. Ramiad, mo pou touy twa. Sorry, sorry, sorry. Sorry. All Father, give me sight. Grappling. To ena fer tou sa la, zis pou trouv Bambi. Non, sorry. Gracias. Mo pou touy twa mem, hein. Non, atann, to ena fer tou sa la, zis pou trouv Bambi. Faster, faster, faster. Shotgun ammo here. Yeah, I could use that. Dimoun? Hostile right here. Ah, vremem, non? Ah, we got trouble. Really close. Bless me with sight. Kote pa devan laport. Mo 23em, net Darfou. Attention, the champion has been eliminated. A champion just fell. They must not be very good. Pa touy li, pa touy li. Fer team, fer team, fer team. Pa touye, get la. Eh, fer team. Ramiad, si bann la pa fer team, nou touy zot. Scanning the area. Keep eyes on the new kill leader. Might be something good this way. Tene, nou touy zot. Bliye team. Oh, gaspiyaz. Si bann la anvi fer team la, nou fer team, apre nou touy zot. Hit the ejector seat. Oh oh, ring. Mo dir mo fer imazine dan mwa. Ramiad, ring. Ah, shit. Rápido, rápido. Pa ma bez mo la. Tan mo savage, mo pa pous lor bann la, mo. Eh, non, bann la pe pous. Marking our surroundings. Trust in the All Father. Fire in the hole. Arc Star. Charging on my shield. Shooting at me. Enemy down. Multiple squads attack. Taking a moment to recharge my shield. I got you, friend. Nap time's over. Se vre, mwa. Healing. Ah, this is taking too long. Go shield. Mozambique here. Ok, sa fer ki sa gro la, li. Charging shields. Watch out for the new kill leader, friend. Ena pe healing lao. Mo pran tou. Vole. Mo gete si ena ammo. Ramiad, vinn la. Ah wi, non. Setting up a zipline. Ramiad. Oh shit, man. Ready, set, go! E bann la pe vize mwa la. Ou serye? I need shotgun ammo. Ou ena zis lor mwa pou vize. Ki la? To tousel. Ah, laba. Wi. Mo konn atann mwa. Healing. I need shotgun ammo. Mo ena. Mo pa pran. Mo ena. Laba, sniper. Boukou mo ena. The ring is close. Time graces us. Regard mo lavi. Ah, mo tonbe pou lavi. Evo shield here. Level 2. Thank you. Ay, bon. Atann. Equip 48 bal dan enn sel slot. Great. The ring is close. Less than a minute. Mo taler la. Wi, wi. To kapav switch vit, vit, pra, pa, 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 pa. Mo anvi vinn enn pistole, ah. Mo anvi vinn enn. 30 seconds remain. The ring is nearby. E twa, kouma se sa? Oh, nice, ena avek ba shotgun. Ba, li la. E wi, vwala. An tou ka, ret ping Mozanbik. Mo anvi al fer enn match. Wi, enn legendary skin, ah. Ah non. Key to the vault, right here. Come get her. Ah, scratch that. 10 till ring closes. Not allowed, Grignard. Might be something good this way. Non, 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 non. Not allowed, Grignard. Li ouver ou non? Found a vault key here. Li la, wi. Must go faster. Si anvi, sa, non, hein. Pran li. Here I go. Ok, me mo parye twa enn goal Mozanbik, sa death box la. Ah non. Se la. Non, non. Mo parye twa dan sa de goal, dan sa de goal box, mo kone. Mozambique here. Incoming care package. I love loot. Ah, kouma dimoun isi, se di gata? Ena figir, to ena peacekeeper. Atann, hein? Poz kestion. Poz kestion. To kas peacekeeper, ta. Bon, isi, ena enn lot ki ranplas peacekeeper zordi. Ek demin. Contact. Ek toultan. Ah, vwala. Scanning the area. Ankor, ena figir. Ena, atann. I am taking fire. Oh, man. Oh, fuck. Oh, shit. Ok. Recharging. Ok. Rat bal la. I'm taking fire. Recharging my shields. Let's go this way. Aret pa blood happy, nou ale. Lucky us, we are already inside the ring. I'm taking fire. Bloodhound, aret fight. Vini, vini, vini. Oh non. Getting shot at. Scanning the area. Let's go over here. Bloodhound, aret fight. Let's explore this way. Ok, ok, ok. Rápido. Charging up my shields. Serye, ti. Another squad. Deployed. Charging up my shields. Healing my wounds. Man, je dis, ouais, ouais, kan avek Mozanbik, to dir, oh, fuck. Bon, ba, peut-être non, mwa. Avek Mozanbik. Hey, se la. Oh, Kraber, mwa pran, mwa pran. Mozanbik. Mozanbik only, buddy. Ena bal, ena bal. Thanks. Mo pran. Bon, mo gard mo Mozanbik. TT bot. Body shield here. Level 3. Mo pe anvi al lor mo live. Bon, atann, dimoun dir mwa Didi. Mo pe gete kisannla, ha? Sosa, Romain. The enemies are shooting at me. Battling the enemy. Mo Matrix, mo Matrix, bann bot, bann bot, mo Matrix, mo Matrix. Mo legit Matrix. Mo Matrix, mo Matrix, mwa. Eh, me kit de mwa, to kase. Recharging shield. Grave. Atann, mo bien grave. Koukou. Atann, sa vilin dimoun. Recharging my shields. We're already in the ring. damage. Care package on high. Favor from the gods. Ou care package pa mwa. Non, enn de nanye. Bann la pa sorti enn de nanye. Hostile close. Tu sais? Trouve mo netwa, parey. Parey ar mwa. Tou bann krab la pa touse. Mo rate, mo miss. I am taking fire. Taking a moment to reach. Eyes up. Grenade. Mem pa res tou mo rate. Scanning the area. Taking a moment to recharge my shield. Not all of us are in the ring. Wi, ti desenn la? Ki la? Enn zipline devan mwa. I am taking fire. Here I go. Kouma? Kouma? Grenade. Bon, mo atann 3 segonn. 2 segonn. 1 segonn. Marking our surroundings. Aya. Mo rat li. To bizin atann, donn mwa 7 segonn, mo vini. Omwin Romain ena aret gete. Sa ki mo lasans. Battling the enemy. Reloading. The fight is not even. Multiple squads attack. Reloading. Bon, zot ekout mwa la. Bon, sa fer. Ah. Uff. Recharging my shields. Ready, it's zipline time. Anfin. Emoji thinking face, emoji thinking face. Marking our surroundings. Taba. Reload. Enemy down. Aha, aha, vinn la twa. Reloading. Bon, esi mwa konn vize mwa. Pa. You're the new kill leader. Ah, you're welcome. You're welcome. Oh no, there's another squad. So ena de squad. Ah! Mo kav touzour depi la. Mo kav. Mo kav, man. Mo repran mo time. We have the benefit. We are inside the ring. Dakor. Kouma mo kav la? Ala. Kouma squad reste? Dernie dimoun. Marking our surroundings. Dernie, non, dernie squad la, wi. Ok, dakor, bann ena krab desi. Target over there. Non, santinel la. Ki krab? Santinel la. Oh, grenad. Jump pad. Charging on my shields. Throwing Arc Star. Over there. Eh! Stick! Stick! Oh my God, man! 64, 75 apre explozion. To knock li? Non, li pa knock, li ankor vivan. Ok. Rushing over there. Man. Ouf, sa va, se vreman bien. In combat. Reloading. Man, Romain, ha? Ti dir mwa Romain, mem. Limem, oh my God. To trouve, Romain? To trouve? To bos kapav fer ali, to bos sa. Gete, gete, mo pous bann la kouma enn bos. Gete twa. Eh, zis gete. Eh, zot pa twa. Ah wi, vre, mo gagn It's go time! Pas devan mwa, pas devan mwa, pas devan mwa. Aya, la mo kapav ale, la mo kapav ale. Ok. Se Jordan, deziem. Catch it, catch it. Li bon! You are the Apex champions. Li la, li la. Ena ariv enn. Eta bot. Zero. Mwa, se non, personn pa les mwa fer enn kill. Eben, to bizin push la. Fonse, fonse kouma enn fou. 1 HP. Wi, atann, to 1 HP. Atann, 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 tank Romain la. Tank Romain, ah, get sa skin la, Romain, get sa. Get mwa lizie. Tene kot sa sorti, Romain? La, dan sa pas de konba la. To trouv sa, hein? Hein? Mo pa kone dan video se sa la. To pe get Watson sou sa. Hein? Kisannla? Hein? Non, ta flatline, flatline, flatline. Oh, flatline, mo panse. Ta tet pa bon. Ta tet pa bon. To pe expect li, waw. Eh. Bon, alor, ki mo bizin peze, mo bliye ki mo tit. Atann, Apex Legends, avek S, Gold, Mozambique. Yes. Zilbrak fini fer li. What? Oh non, with my ego. Ay, mo rate. Dan Mozambique. Me kot mo live, kot mo live, kot mo live, mo enn live akoz de. E mo krwar Mozambique enn kitan perdi. E ena lot, ena lot, si mo gagn gold kitan perdi, mo rod enn gold Mozambique. Siel enn lot trin. Wa, lot trin. Si to gagn kitan perdi, man. Lot trin. There's a thin line between life and death. Trin. You'll find me there. Lot trin. Bon, ena trin Apex, wa. Ena trin dan Apex Legends. Legends. That was close. Wi, mo res lor mo live, anfin, apre boukou letan. Drop solo, drop solo, drop solo. Ok, dakor, mo pa gagn letan. Oh, wi, Predator la. Mo pou touy li an Mozambique, mo les mwa. Ena enn piti Jojo, Jojo. Wa. Ay, yo, pa bon. Mo pa gagn Mozambique. Ay, stop. Hey. First blood made by us. Good work. First blood made by us. Good work. Kot ete? Ready? Yep. Ready. Si mo trouv enn bal Mozambique akote la, sa fini fini. Ena met fight. Wa, wa, pre, pre, pre. Non, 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 non. Mo sot tro. Great, already inside the ring. Mo leker bat fou. Akoz mo osi mo fou. Target spotted. Eh, mo pa pran energy an mo la. Ah, bann laba. Mo ena shield. Sa mo fek get sa. Eh, mo ena shield. To trouve, fons lor zot enn. Frag out. Mo anvi gagn enpe kill. Fire on the enemy. Reloading. Reloading. Eh, mi, just eliminated the whole squad. Exciting. Ok, dakor. Takedown, how'd that feel? New kill leader. Mo bizin bann bal la, tourne. New kill leader. Ah, mo pran, mo ena 41. Show off. Ay, Mozambique la, kote ta mo bizin. Kote mo bizin. Hit the ejector seat. It's good. Bet I can find some good stuff around here. Atann mwa. Mo sousi. Dan trou. To dir mo rate. To rat trou. Ki trou finn arive? Mo ti fer enn hole in one la. Syringe, open supply bin over here. Yeah. There is a new kill leader. R99 here. She's fast like me. Tene, tank mo gagn mo zonbi, mo tes mwa. Sa skin la tou zoli. Wi. Tank Romain pena li, tank mo pe trouv li tou. The kill leader has been eliminated. Kitos. Pena mo zonbi. Atann, eski Using grapple. Wey, Romain, ou pe gete. Watch out for the new kill leader, friend. Me sa perdi tan nou, twa. Enn bon dimoun, kouma Romain. First to run through there. Mwa City. Mwa konn fanm ti reng osi. Mwa, tap lor miray, mo fer Spider-Man. I shot down a cargo. Shit! Ou pa ka rant dan bann ti trou la, pwiske mo pa konpran enpe. Mwa, stop la. Watch out for the new kill leader, friend. Tann, tank sa ou pe gete. Lucky us, we are already inside the ring. Tann mo tir sa. Mo met enn, mo pran pis ki pa dezir. Extended light mag here. Level 2. To lwin. Mwa, mo à la recherche du golden zombie. Si mo gagn enn la. Desit mo vini. Mo gagne. Attention. Be, mo pran li la, mo vini. Package. Incoming care package. Eh, mo pa fini ro, hein. Mo fini ro. Touzour mo pas kontan gagn Mozanbik, sa touzour mo anvi gagn Mozanbik. Eh, mwa, mo pe rode, mwa, hein. Gotta hop up here. Hammer point. Na rode gagn Mozanbik. Si, pos. Ba wi. Kouma ou trouve? Eh, ta hop up. Se kat por la dan building. Mo trouv li. Kouma, kouma, siouple. Non, mo bizin. Non, res tonbe, gat Mozanbik, sa mo gagn osi. 40, 40 bal. Manti, mo koumans, ta pa trouv nanye. Mwa, mo gagn, mwa. Mo gagn Mozanbik. Ou pran pis twa? Ah, wey, touzour. Mo trouv de. Mozambique here. Mo trouv de. Sa y est. Se mwa ki trouv de la. What the? I could use that. Using grapple. To ena bal pou donn mwa? Non. Mo pa ale. Mo ti donn twa bal la, taler la. Konbien to donn mwa? Mo ti donn twa enn stack, mo ti donn twa enn stack. Attention, the kill leader has been eliminated. Sa mo donn 64. Thank you. No problemo. Mersi, se bon. Sa ka spam, mo spam la. There is a new kill leader. Spam, mo pa ale. Keep eyes on the new kill leader. Atann, me kan, atann, atann, atann. Tonn dir mwa, tonn dimoun ti spam twa. Me zordi, li fek vini, ha. Kouma dimoun kapav spam twa, ha, ek mo pa ti la? So, sa ta, yer la, yer la. Li pa ti vini yer. Dimoun ti spam mwa, man. Se enn lot fizi, ha. Sa Eva, Eva. Ah, j'ai compris, mais Mozanbik la fek vini zordi. Sa fer gold, non, se diab. Non, non, gold Mozanbik la ladan. Mozambique here. Must go faster. Mo ena enn bon skin pou sa. Wey, wey. Mozambique here. Eski ena enn bon skin ladan? Non, Génération X. Mozambique here. Oh, oh my God. Ayo, bab. Ah, mwa ki gagn legendary skin la, pa twa. Hostile right here. Using grapple. Charging shield. Real arc star. Enemy. Enemy. Heads up, we're not alone. There's another squad. Enn lot squad. Giving my shields a recharge. Repairing. Round two. Beginning ring countdown. Bad guys, let's do this. Mo bizin ale. Here I go. Kill leader eliminated. Recharging shields. Ti la la. What is that? I am repairing myself. Kill leader. Ay, sa fason sove la, non. Mo gagn pies bann ankor laba. Life Ranger, fuck off. Tou ena mo zanvi. Bann gro sou zafer la. Sa mo zanvi sa ti pou mwa. Oh. Oh, kola. I am taking fire. Got our friend's banner. Pitos. Ay. Ti spam mwa. Ti spam mwa. Ti fer bann spam mwa, mo ti spam li. Mo gagn pa, donn mwa enn heirloom. Atann, mo to gagn chat. Se bon rituel la. Al log in chat. To pa pou gagne, ta. Ouf. Mo sir to gagne. Mo dir to gagn zafer kaka. Mwa, imazine, to gagn zafer mari bom. Non, to gagn zafer mari bom, mwa, imazine. Kouma dir mo dir to pou gagne. Bye mo pal, MOG sleeping, MOG sleeping. Dakor, ale, al dormi trankil. Ben, sa osi, Watson, li bizin laba. Odi, well. Wa, ki? Wa, ena delay, mo pa tann twa, we, mo pa tann twa, mo pa tann twa. Par kont, zot inn gagne nan mwa. Ready up. Non. Mo fer ariv lor platine la, ready. E pou get de soz platine. De sa, bon, nou gete kouma apel la. Kouma apel la, ta? Ki zafer? Chon. Sa ou gagn de platine. Ready, twa? Mo deza ready, twa pa ti ready. Fucking dumb. Pa ready, aster ta ready. Mo ava kod. Mo finn vinn full dan mo lekran. Wi, mo pran Watson. Dada. Wi, mo pran Cricket. Wi, mo pran I've got everything you need. Don't be fooled. Oh, stimmed up and ready to burn. Ayo. Mem to gagn mari laraz omoin de match, sa dis mo pe la. Introducing your champion. What? Wey, mo'nn zwe. Mo. I didn't see you coming. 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 But my fence did. Ale. I didn't see you coming. I didn't see you coming. Got a good feeling about this area. Here we go. Ready up. Bird's eye view. I didn't see you coming. Because what if this is the only last time? I'm exploring over there. So pa ki sa? Non, sa pa enn mo. Manze sevel. Sa sniff pa. Mo pran okenn fizi tan ki mo trenn mo zonbi la. Ah, ta gagn, mo pran mo zonbi. Mozambique here. Non. Mo zonbi normal gagn la, man. Yo, gagn normal. Eh, man, li apel invite, ouais. Li apel Elise. Non. Mo ti fer soz. 13 kill so match. Apre, li res pa mwa depi le zour la. E mo anvi viv, mo anvi raz mo bor. Dimoun! Ah, mo ti la. Al kot set la, la. E, gramatin finn bwar dan King Canyon, dan King Canyon, Wallet. Ouais. Mo bizin zwe Mozanbik. Enn zafer la, la. Non. Ale trankil, mwa. Sa va, sa. Pa konpran personn, mo la. Alor, mo les li on, ziska dimoun vini. Mo stream la, wi. Just another insect, if you ask me. Hey, tag. Hey, tag. Attention, the champion has been eliminated. Kifer? The champion was weighed and found wanting. Bon, nou camp dan, nou camp dan, ki la nou camp? Ladan. We should conduct a search right here. Loot twa bien pou nou camp ladan. Ena enn chouk. Mo deza ena. To le enn winner? Non, mo ena pes. To kapav inspect grenad la. Body shield here. Level 2. Wi. Ta pran twa? Mo ena enn Evo Shield, pa vre? Mo trouve. Be, sa mo trouve. Mo trouv kou grenad, non, mo zete koumsa. Tossing a grenade. Tossing a grenade. Throwing a grenade. Tossing a grenade. Wingman here. Non, mo servi mwa. Vinn avek. Ay, vinn dan plas kouma ping lavi. Non, mo pa ale. Going to explore over there. Me moman, mo pa, non, mo pa kapav. Let's go that way. Mo vinn dan takeover vini. Dan takeover. Mo vinn kouma twa, mo vinn kouma twa. Dan takeover. Dan takeover, vini. Downtown. Body shield here. Level 2. We are inside the next ring. A net positive result. I've noted your appreciation. Note kouma to anvi. Atann, Watson so sugar daddy se Caustic, right? Hein? Watson so sugar daddy se Caustic, right? Right? Right, right. Spitfire here. Atann, gaming, tann agout sa. Non, tann agout sa. Tann agout sa, man. I didn't see you coming, but my fence did. Attention. Ramiad, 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 Ramiad. Heads up. Ouais, ouais. Care package coming in. Watson horny. Akoz li ena horn, to gagn konpran? Ha. Ala pou ta, go ahead. Ay, ala pou ta, mo dir twa. Mo dir twa. To refiz enn deal la, hein. Sa pa ta ete. Ena, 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 ena. Ah, mo pe trouv bon. Zis devan mwa. Dropship arriving. Marking it. Regardez, mo trouv bon la. Allez, ici. Ba la, nou pa devan sa. Bon, nou kase, nou kase. Plito nou kase. Desi la. Desi, se enn gro popotin. Ouais. Aret fer rev pou zalou. Mo gagn sa depi de sa, depi pak. Tande, mo first impression. Ouais. Eh, to camp la, mo se de ou me ale vini la. Wi, mo zafer la. Anou camp isi, ouais. Mete. Zafer fik mori. Gas trap deployed. Kouma mo fik pies, mo pa destroy li. La. I suspect we will find something here. Ok. What? Bien? Ouais, dimoun. My vision is clear. Independent variable added. Sa la. Sensor here. Independent variable added. Fence deployed. Oh, li bon. Fence them out. Placing an independent variable. I'm fencing. Being shot at. Variable. My vision is clear. Wi, mo Hivoshi ka evolie avek sa. Kan fer damage, mo gard mo Hivoshi ameliore. Trap deployed. Contact with hostile. Fence placed. Anyone passes through here, we'll know. Fence in position. Down the subject. Reloading. Reloading. Deryer twa, deryer twa, Gibi, Gibi. I'm down. Let's go this way. Placing gas trap. You are fortunate we are on the same team. On verra. Catching myself. Deployed. I down. Administering medical aid. Reloading. Mark ears. I still see it. Reloading. I took out a necessary evil. Hostile close. Killed one myself. Nice choice. Need to recharge my shields. Eski pa Round two. Beginning ring countdown. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Bon, let's go, remont lao. Firing. Voilà, bon. Wi, me la nou dwa fer. Non, non, mo gard pa aktielman. Gas trap deployed. Placing gas trap. Gas trap deployed. Independent variable added. Independent variable added. Gas trap deployed. Placing gas trap. Placing gas trap. Placing an independent variable. Gas trap deployed. Placing an independent variable. Placing gas trap. Placing gas trap. Placing gas trap. Mo perdi de gas trap, mo fer. My God. Independent variable added. Dakor, mo spam la fer. Let's go here. Allons-y. Placing, spotted a subject right here. Mo pa nek respect mo weapon la. Mo weapon, mo bliye fer up, download. Twa, oh my God. Linn touy la, sa kout pwin. Bare fist. Holy shit. Someone need to put the down. Wey, pe rez. Contact with target. Ah ben non, bien. Fence placed. Protez, protez to fence, bann sa la, mwa fer push up bann respawn la. Anyone back? Punching a tunnel. Laying fences. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Portal's ready. Planting fences. I'm fencing. Attention. Delivering care package. The circuit is complete. Care package coming in. Thanks. I suggest we do some research in this area. Mo, kouma to reping enn sef la? Ki fer to fence sa, kisannla pou vini la? The fence is complete. Dir mwa, kisannla pou get hit, oh, hanana. Ah, mo nek konekte isi. Round three. Oh my God. Beginning ring countdown. Eh, putain. Ena enn, kouma dir, What? Ramas tou. Understood. Demenazman. Gas trap deployed. Bon, eh, nou kapav get double home, double house. Gas trap deployed. Non, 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 nou al laba pli tar. Gas trap deployed. Nou kapav get double house. Setting a fence. To pe kraze laba. The circuit is complete. Mo pa anvi aktiv mo ultimate isi, aster la. Placing an independent variable. Gard enn dev box, ena boukou, hein. Vit, vit. Prochain ultimate accelerant dan dev box. Ayo, eh, to kas avek mwa. Gete sina. Mwa gete sina. Eh, to kas avek mwa. Mo laplas. Vini. Vini avek mwa. Dakor. Mersi. Ki kote to kanpe? Mo pa konpran, non. Nou ena de lakaz pou reste la. Putting down a fence. To pe eklate laba. Sorry, Pylon. Mo pa kone kouma apele. Interception. Sa se happy fence. Making contact with enemy. Fence in position. Yes. La, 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 la. I spotted an enemy. Not sure. I think someone's targeting me. Lezot. Getting shot at. Fence them out. Recharging shields. Man, mo lezot enn kou sikle. Opening fire. Feel that charge in the air. Care package being delivered. Laying fence, care package coming in. Fence safe. Anyone passes through here? Ok, bann la. Ah, get, li ena enn ultimate. Kote to ultimate la? Oh, sink gaz. Wi. Sink soz sa. Get laba, get laba, get laba. Ah, voilà, mersi. Reloading. Ok. To ena heal? I need health. To ena health? Non, mo li pa servi mwa. I think someone's targeting me. Healing my wounds. Pa pran enn sa. Pa pran enn sa. Opening fire. Countdown. Ah, dakor. You can make it. What? Thanks. Nou bizin ale la, ayo. Airstrike. We should conduct a search right here. trankil. Healing my wounds. Kalite, non. Mo enn vie misie. Enn vie misie pe rod trouve avek so linet. Trouve. Trouve, to serye, trouve. Mo pena mo. Trouve, li dir pa trouve. Enemy spotted. Ala lang mwa. Okay. Ala lang mwa sa. Non, non, pa bizin, ti met aksan ret la, li nouvo. Let's go this way. Li lot, wi. Nou ka mont lao la. I suggest we do some research in this area. Al lot lakaz la. Ah, shit. Eh, ta pa bez mo grav la. O fitir. Ay, mont la trankil, vini. Let's go here. Allons-y. Ena dimoun devan ta. Ah, mais Spotted one. Close. Ah, non. Wi. Enn caustic tou. Hein? Ah, shit, tonbe. Man, bann personn pa kav viz nou. Badinaz apar. Oh non. Trap nearby. I'm getting hit over here. It appears we're... Let's move to this sector. Airstrike. Let's go this way. E vinn ar mwa, please, vinn ar mwa. Vinn ar mwa. Come on. We find ourselves inside the next ring. How serendipitous. Hold devan, sote hold devan. Revis pe vini, good. Pe vini la. Ah, vinn lao. Oh my God. Ay, tonbe. Ti ena dimoun lao. Taking fire. We are not alone. Look over here. Recharging shields. Oh, I'm in trouble. Getting shot at. Topping up my shields. Nou ena ring. Ena, ena, balan, balan. Recharge my shields. Ah ouais. Good, good, tank bann gagn fer protein dor bien. Recharging my shields. Let's explore this way. Met li tigit dan ring, met dan ring, met dan ring. Me atansion, bann eklat li. Sa le problem. Met li plas anba. Ena dimoun laba isi, pa bliye. Target spotted. There. 1 minute until the nearby ring closes. Wait, wait, mo met li kon. Me si nou ti resi al lao la. Tank ena... We should conduct a search right here. Setting a portal. Ena? Atann, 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 atann. Ref pe al dan lakaz. Mo krwar, ouais, dan lakaz. Sa, dan lakaz. Portal placed. Bal, vit, bal. Ouver laport la, ouver laport la. I'm in trouble. Hostile close. Rant ladan. Ay. Non, ena enn team ladan. Non. Atann, atann, atann. Non. Enn team par deryer mwa isi, tia. Pa bizin rant dan zafer la. Ti ena enn team ladan? Shit. Kouma bann, atann, Ref finn rant ladan, Ref finn rant ladan, trouve. Ouais, bann, bann rant. Shit. Pitie, demann bon zafer, so, sa, pa. Really? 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 Ah, ble, ble, ble. Sa, sa, bien. Mwa, mo gagn legendary, enn skin so, sa Mirage. Mwa ti gagn enn pou so, mwa, Truth is coming, and I won't be stopped. Mo gagn banner. To dernie legendary, ti enn banner. Pourquoi? Dada. Non. Ouais. Mo dernie legendary, se enn skin Flatline. Oh. Spine Chiller. Spine Chiller, bro. Mo premie legendary, hein, pou nou, mo atak sa la. Ki zafer? Ay, yes, level 60. Non, non, mo premie legendary, to kone ki zafer, to bien kone, to bien kone. Kone pou parke. Join me, fellow fighter. Fight strong. Mo atak mwa, se Wattson. Weapons, low power? How about no power? Mo ankor pe live. Grapple. Oh non, mo oubliye. Nou bizin al dan sa. Ayo. Nou bizin al dan wallet. Ki to dir mwa? Let's land here. Going to explore over there. All Father, give me Enemy right here. Reloading. Vortex. Koze? Mo oubliye, korek. Ki mo pis off? Mo kone, sa wallet, korek, mo rate. Na dimoun laba. Enemy over there. Round one. Beginning ring countdown. The next ring is quite far. Mo telman fini se scout, hein. To fout lavi. Mo pa kone. Ah, non, non. Attention. First blood. Attention. Lost blood. Lost blood. To kapav scan bann la? To kapav scanne? To panse ena dimoun? Ouais, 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 ouais. Bless me with sight. Bann ki la, bann osi. Bann sove. Bann sove. Let's go this way. Someone traveled through here. Paris Saint-Denis. Ok, bann la. Making contact with enemy. Bann pran zot, ouais. Mo mari bout. Hostile close. Enemy spotted. Scanning the area. Frag grenade. Tossing thermite. I'm taking fire. I am taking fire, friends. I have been down. Look in and make sure they don't sneak up on us. Let's go this way. I downed an enemy. Reloading. 1 minute. The ring is far. I am. That was the last one. Recharging shields. Attention. Reloading. The champion has been eliminated. The ring isn't very close. 45 seconds. Ok, non, non. I am repairing myself. Mo bien bal la. Body shield here. Level 2. Recharging my shields. I need energy ammo. Li va kaze, li va kaze, non? I am repairing myself. Forget that. I could use that. Sa heavy, se mwa ki enn bout. Thank you. Repairing. Enn heavy. De rien. Yep. I can see that the ring's moving on the map. The whole squad been shut down. Holy shit. Let's explore this way. Mo anvi aktiv mo challenge. Eh, kan what the fuck, mo aktiv, mwa. Mwa, serye, mama. Ay. I'm a serious kind of guy. E vre, kouma mo met sa, mo pa de savage. Tout black and white, tout. Eh, koumsa, enn ti footstep, to scan. Ti footstep, to scan. To fer makro, mwa, la. Wi, wi. Eski blood la, Sandine? Care package being delivered. How? Wi, papa, wi, papa. Care package on high. Favor from the gods. Flatline here. Flatline, eh, man, mo pa kapav. Aya. I need this. I need a backpack. Medkit here. I need it. Healing tool. Gotta hop up here. Select fire. Thanks. Gotta hop up here. Double tap trigger. Mo gaming trigger la, la. Ayo. Eski to trigger? Chut. Oh, dakor, mo bien trouve. I spotted an enemy. Bless me with sight. Kouma fer ping la? Ah. Vinn anba. Mo ti fou. Light ammo here. I need heavy ammo. Ah, mais correct. Non, mal ping. You good, bro? You good, bro? Mo anvi, mo anvi, hein? Oh. Mo anvi al. Sote, la ti trouv li, ah. Spitfire here. Marking our surroundings. People, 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 people. Dragon ah, dragon ah, dragon ah. Hein? Mo gagn dragon? Wi. Kouma dragon ah? Mo trouv one spot detected. Ouais, dragon ah. Gone. Spot. Kouma ti ena zafer invizib la? Throwing Arc Star. Ah, man, putain, c'est trop. Sorry. Atann, kouma I need a hop up. Choke. Ena Peacekeeper. Enemy spotted. Optics here. Never mind. Heard that. Shotgun bolt here. Level 3. I am taking fire. Taking a moment to recharge my shields. Nope. I took an enemy down. Pretty good for an electrical engineer, no? Vini, vini, vini. Perez. Enemy very close. Oh my God, to tousel laba. Reloading. Re, no, what? To ena, oh, dakor, dakor. I killed an enemy. Reloading. I defeated an adversary. You're one step closer to winning. Good kill, friend. Ok, so team pe gagn demonte laba. I need heavy ammo. Heavy ammo here. Merci. Ena kwa ladan, mo zete? An vre. Round 2. Beginning ring countdown. Pa evolie. We are not all in the ring. The gust of wind will lead us to victory. Light ammo here. Taking a moment to heal. Firing. La, li ti met accelerator, ta. To kapav scan laba. We are not alone. Look over here. The enemies are shooting at me. Ah, Mister Savage. Mem mo mari, ah non, mo. Reload. I downed an Reloading. I am taking fire, friends. Pathfinder. Electrons are the same. Mari lo, extra lo. I'm in trouble. I'm down. Reload. I am repairing myself. Zame mo pa koumans, kouma dir lo, Hostile right here. Scan, scan, scan. My synapses are firing. Scanning the area. The gods will bless us both this day. 1 minute before the ring closes. We have time. Ultimate accelerant here. You're welcome. Thanks. Zame pa refer. The ring is not far. Happy to help. Dakor. An plis, mo an live. Alor, personn pa vinn mo live, alor. Hostile close. 30 seconds remain. The ring is nearby. Mo gete live la. Non, mo pa gete. Mo kontan bann view. Mo pa gete live, ok? Mo dan game la, mo sa. To an live. Well, hi, bro. Hi, mom. Almost there. We are close to the ring. Mo flat la pe fer boubou. Mo flat la pe fer koumadir tanbour. Warning. Movement in progress. Ring's moving. Come on. I designed it to hurt anyone outside of it. Se klar, se klar, bann fight. Sa ye, bann la, devan nou. Fight. Sa vinn enn look la, hein. Care package being delivered. Care package on the area. Voilà. Voilà, bien la. 15, sa 15 segonn de res la laba la. 15 segonn de res la laba la. Serye. Ba, mo finn ankor enn extra slide. Sa mo gave. Non, la ou la. Let's go here. Allons-y. Mo vinn tro lwin. Round three. Beginning. Let's go here. Allons-y. Heard that. We are inside the ring. Good faith. Vini devan mwa. We are not alone. Look over here. Scan. I'm fencing. The fence is complete. Someone traveled through here. Pe sove. Devotion here. Avoy enn zipline laba. Let's go here. Allons-y. Pathfinder, avoy enn zipline. Might be something good this way. Target over there. Avoy enn zipline, zipline, man. Let's explore this way. Hostile over there. Let's go that way. Target spotted. Enemy. Let's explore this way. Anfin. Get ready, it's zipline time. Bon, mo al log in kat kote, kat. Anba, anba. Ale, ba. Marking our surroundings. I am taking fire, friends. Contact with target. Fallen. Lo, lo. Hein? Dude, you should totally respawn so we can do that again. What? Get seval la. Man. Kite bann, li ti pou al mor, mwa, to kone. Wey, mo ti pe tir 44. Mo bien aktiv mo savageness. Mister Savage inn just activate his savageness. Mo fer enn video pou Gold Mozambique, hein? Mo fer enn video pou zwe rank. Ah. Eh, mo reste an mo savageness, mwa. Mo tro savage. Mo knock de vi an mem tan. Ah, personn pa vinn mo live, ki fer? Eh, kan bann stick mwa, mo trouv grenad la, mo pa get grenad la, non, mo pran ti kout bal, mwa. Ok, mo kontan mo otan Peacekeeper. Li vinn enn bal ater, mo knock direk. Sa, li vinn kout, mo krwar sa lang, pa lot fizi la, mo fizi, se normal. Se fini to live? Non, mo ti pou touy zot tou la. Fake, hein. Mo bizin fer enn top 1 avek Mozanbik an live. Ah, mo fini fer li. Bon ben. Bye bye, lifetime. Bye bye, bye bye, bye bye. I don't care. I'm savage. Bye bye, bye bye, bye.